Kehajatan ibu bapak yang kondangan boleh makan. Makan ikan, makan, makan siang. Makan mulu, minumnya kagak ikan. Enak banget kalau jadi ikan mah ya. Gak mikir kontrakan, gak mikir bayar listrik, bayar air. Makan dah, makan, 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 makan. Tong biar kenyang makan tong. Biar cepet gede, biar cepet gua goreng. Enak banget nih kalau nganggur begini nih. Mau kemana aja juga bingung. Mau gede amat ya. Ijo itu. Iya bener si Ijo. Bukan main rumahnya ya. Udah lama gak ketemu. Rumahnya nyingkinan gede aja lagi. Jel. Hei. Sombong amat. Orang susah. Ngapain lo? Tuh. Kan main rumah gede banget udah kayak kandang sapi. Sombong amat lo. Kan main. Gua masukin dia. Lewat pagar. Nah, di banyak tembok malah punya adab yang susah ya. Baru gede amat. Kemana? Emak. Aduh, ayolah. Leset lagi. Hei. Keren lu sekarang lu. Orang susah, lu ngapain ke rumah gua? Bukan main, namanya juga pengen silaturahmi kan ngeliat lu. Lu bos, silaturahmi ujung-ujungnya minjem duit sama gua. Nah, kagak lah. Kalau ada boleh. Lu enak lu sekarang lu, sumur lu di depan ini. Sumur, kolam renang tuh gua tabok lu. Dan ini mau dadat banyak ikannya. Oh, gua mah kesibukan gua ngempanin ikan bang, lu nyari encuk. Rumah lu enak amat ini ya. Iya. Mantep ini enak ini kalau. Waduh. Ini mah belum seberapa. Lu baru ngeliat luarnya. Iya. Dalamnya, lu mau dalam? Ada. Ada. Boleh mas? Ah, boleh. Ya, ini nih gedung nih kalau temen begini nih. Iya. Lo sini, lo sini. Wah, ntar pulangnya gue boleh mandi ya? Lu mau mandi kayak mau buka kayak terserah lu. Bener. Lu ke dalam rumah gua. Oke. Iya. Gua tunjukin. Gua demen nih. Taruh dulu dah. Buset, ini bocah belanjaan gua nggak dibenahin dari tadi. Nyewakin bener nih kalau ketemu gua dodot bener nih. Buset itu dianya. Jul! Buset tuh bocah dari mana perginya gua geroin dari tadi. Sini lu. Bini lu. Ini. Cakep cuman galak. Emang begitu adabnya. Jangan galak-galak kok sama laki mah. Ya. Bini mata lu. Ini bukan bini lu. Tanya. Ini belanjaan banyak amat. Babu gua dia. Tahu lu babu. Bantu. Ya, salah minta kerjaan. Tuh, tolong kita. Gawe. Itu, itu. Iya. Gawe lagi. Salah minta